Um, Good morning. Lero ndisikwa chinayi kumama uno wa breaking news. Ku MCP kuli anyamata awiri amene anali ma ICT experts amene akuwasakasaka kuti aphedwe ndi anzawo ku MCP chifukwa chakuti analuza mavoti pa 16 September. Make Malawi Great Again ili ndi chisoni kuti MCP ili kunja kwa boma, ali ku opposition panopo aorganizabe zakupha anyamata awiriwa makamaka mmodzi amene akuti anali doro wa ICT ndi doro wa ICT amene akuti chifukwa chani analuza mavoti ndiye kuti munthu amene anachita betray. Ndeti ndi information yambiri ku Make Malawi Great Again imene akufuna kuti amphere nyamatayo. Nyamatayo anapasidwa china chilichonse, ndrama china chilichonse, ndiposa kuti akuluakulu ena mu DPP akuziwa zimene zinapangika chifukwa ma-billions anaperekedwa ndithu. Moti nyamatayo anamanga manyumba kuti ndikuti sagona manyumba kutero kwa kusungidwa kwina kwake kutali ndi anthu achifundo timati anthu ofunira Malawi zabwino. Koma funso ndakuti chifukwa chani MCP ikufuna kuti pakayiphe munthu ameneyo pamene ali kunja kwa boma? Kuti MCP muzasiya liti kupha anthu? Muli kunja kwa boma, anthu sanakuvotereni chifukwa cha zokupha izi, koma mukupitiriza kuti mufuna muphe anyamata awiri makamaka uyuyu amene mkuti munamdalira kwambiri kuti ndi ICT expert. Ndeno nyamatayo akukhala mobisala mwamantha, anaimba zulo telefoni nanena naye ndi mapictures ake, mavideo ake yonse, makompyuta ake onse, china chili malaptops, china chili chonse chimene chinapasidwa and set up room imene anapasidwa kuti apange zinthu ngatizi. Zonsezo ndili nazo, zesoze tili nazo, ndiponso I will share with my colleagues in Make Malawi Great Again. Zomvesa chisoni kuti Malawi muno multi-party democracy inanena kuti pachipani chimodzi ndi zipani zambiri pa referendum upo mukufuna chani? Anthu anasankha multi-party democracy. Multi-party democracy kutanthauza kuti pali zipani more than two, more than one, more than two. So ngati wina kuona kuti zochitika za chipani ichi sizili bwino, ali ndi ufulu wopita chipani chimene iyeyo akuona kuti chili bwino, akhoza ufulu wake ukhoza kupitirira. Ndeno zomvesa chisoni kwambiri kuti tinavutika kwambiri kuti mbwere multi-party democracy. Mipingo inapemphera, anthu anapemphera kusala kudya, ndikupemphera kwa Yehova kuti tikhale ndi multi-party democracy. Tinakhala ndi multi-party democracy, Yehova nayankha. Anthu anapitirizanso kupemphera muchaka chino, anthu anali kuphiri 2025 pa 16 September, anthu ena anapemphera, maprofeti osiyana-siyana ananena. Ena ananena kuti MCP sichoka mbwaru azaphedwe ngati MCP yachoka. Ena anati Mulungu aonesera kuti uje ni Peter, you will not make it. Koma ena Mulungu akuti anaonekera kuti Peter awina. Andiso pali prophet wina kuzomba, Emmanuel, akhala kunena masiku ambiri kuti Peter awina. Rubert Angel 2 weeks before ananena kuti Peter awina, azimene anaziona ku uzimu. So ndipiteso ku prophet wakuzomba Emmanuel, wakhala kunena more than 2 years, wakhala kunena za Gangata, za Chihana, Enoki, zonse zimene ananena has come to pass, zaonekerero. Kusonyeza kuti Yehova
akunena abe ndi anthu aziko lapansi. Komanso tifunsa anthu amene amatipita safika patwisa amwalira sangawine wakalamba analinso right chifukwaso kuli mulungu wina amene mulungu pali milungu ina ndi osati mulungu wina, pali milungu ina imene iyi ya Satana. Ndi ya Satanayo imanena za kupha, imanena za magazi, imane tumilungu tumene toto tumene mulungu anasisa pa dziko lapansi ndeno nawonso aliko uko. Sono mulungu wa Satana palibe chimene chimapita come to pass ayi chifukwa za Satana. Koma za mulungu Yehova Jireh, it shall come to pass and it comes to pass. Then mulungu wa the first and the last akamanena chimazaoneka, ndeno tinaona profeti Hubert Angel akunena chachitika, tinaona profeti Emmanuel Kuzomba akhala kunena chinachitika. Ndi marayi munonso tiso ndi maprofeti ena amakhala chete koma ndiwozozedwa ndi Yehova, ndodalisidwa ndi Yehova, amapemphera. Tili naye profeti Shepherd Bushiri amapemphera ndiponso amaonesedwa zinthu, ndiponso amapanga zinthu, ndiponso zimachitika zinthu, akhoza kutembenuza your situation to a reality. These are the great prophets of God, the living God. Ndeno sitikuti tinene kuti tikuwakweza iwo promote koma timaopa Yehova. Chimene ndanena chakuti this country has full of people that pray to God. Ndi chifukwa chakuti mulungu wamvera mapemphero athu, Peter anawina. Atawina timayembekeza kuti MCP isintha kachitidwe ka zakupha, koma chodabwisa akupitilizabe ngakhala ali kunja kwa boma kufuna kumupha mnyamata kuti walepheresa chisankho. Ndechifukwa chachendanena background ya mapemphero kuti matipate kuti ibwere panali great men of God and women of God, prophetesses anali mmene moma kupemphera, malilime ndi malilime, Holy Spirit inalowerera. Lero tili ndi ufulu wa multi-party democracy. Ndifunso ndakuti chifukwa chana MCP simukuphunzira kuti munaloza boma 1994 mwalozaso boma 2025 koma simukufuna kuphunzira nanga mnyamata yakhala kubisala for how long. 2, mnyamata yali ndi ufulu wopanga ntchito yake bwino, anasankha chisankho not to betray Malawians, because powerful men of God, Malawians of all walks of life, of all tribes, voted for Arthur Peter Mutharika kuti alamulire. And the MCP yomweyo ikupitilizabe kupanga zinthu zimene sizofunika ayi, ikupitilizabe kupanga zinthu zofuna kuphwanya ndi kuchita kuphwanya ufulu wa munthu uyo amene akubisala paka pano. Ndetichenjeza MCP anyamata amene mukupanga izi kuti mukumfuna munthu kuti mumuphe, tikukuziwani. Mafoni anu tili nawo, zimene muzonse mwapanga tinazo, mmene mukumufunira munthu mwalemba anthu chifukwa chakuti pali ndalama zambiri zimene zinabedwa, zonsezo tikuziwa. Koma ndikupempheni, siyani mzimu wakupha anthu, siyani mzimu wakupha anzanu. Malawi ndi watonse, akati konda anzako menga umazikondera iwe, ndi mawu amene ali m'Baibulo. The mean what the mean, chifukwa mawu amene ndi powerful, ndi mulungu ameneyo. Ife tisakhale kuti uyu ndi wakupakati, ife apasento lijiona kuti sonda ayi, tisakhale kuti ife ndifa kumpoto, ifa kumpoto sakutipasa zinthu zambiri ayi, tisakhale kuti ndifa ku Eastern Region kuti pautini ndiwakuno ku Eastern Region ndefa yawo akutizonda ayi, kusakhale kuti ndiwakumwera ndekuti ndiwakumwera ndio tumakondedwa kwambiri ayi. Tonse ndife Amalawi, tonse tikondane, wosayang'ana kumene munthu akuchokera. Let us pray without ceasing.
chifukwa multi-party democracy imakoma ndikumuyika mulungu pasogolo, imakoma ndi mawu a Yehova. Multi-party democracy ikoma ngati tonse tikukondana without looking at the region of your origin, without looking at tribalism, sectionalism, favoritism. Ndekuti dziko la Malawi tili kuyeza pasogolo, koma MCP ndikupemphani chonde siyani zakupha ngakhale muli opposition. Ndiponso tu ma MPs anu anene zinthu zokhuza kukweza kwa dziko la Malawi osati destroying this country. Let us all rally behind the president Malawians wanted to lead, and let us pray for him. Let us give all the praises to God for keeping him alive, for keeping him and letting him lead us. Izizi tikapanga choncho tiona kukoma kwa dziko lino. Zosowa zathu zitha ngati ndife okondana, ngati ndi oyika mulungu pasogolo. Make Malawi great again. Ikufunika chisogozo cha Yehova. Let Malawi great again. Ufunika chikondi cha Yehova. Let Malawi great again. Ufunika kupirirana ndi kukondana. Let Malawi great again. Ufuna kuti tonse tipemphere Yehova kuti dziko lathu lichoke mavuto achuma, koma tikhale ndi prosperity, economic progress, and kuopa mulungu muchoonadi. Thank you very much. Good morning. I will continue with more information that we have tomorrow. Koma munyamatayo aukhala mobisala, munyamatayo aukhala mwamantha chifukwa akuti aphedwe chifukwa ati anachita betray MCP kuti sinaloweso mboma. Good morning.